Postoji svijet u kojem biti baš zabavno je, gdje lijepe stvari sve događaju se i sve se mijenja vrlo brzo kao u Luna parku. Jer Pop Pixie ostvari tvoj će san, s njima svaki tvoj dan je predivan. Naći ćeš lako put, u tvome srcu već postoji ključ. Moći ćeš letjeti, samo poželi tamo si ti. Jer Pop Pixie ostvari tvoj će san. I ja sam Pop Pixie. Ne znam kako da se zahvalim. Piknik je bio fantastičan, a torta je jako ukusna. Dan je bio divan. Zabava je samo za tebe, čada. Postala si Pop Pixie i to treba proslaviti. Dobrodošla u klub. Stalak za Magic Pop. Hvala, Cherry. Vrijeme za fotografiju. Spremni? Recite Pop Pixie moć! Što se događa? Gdje su nam nestale moći? A gdje su nam Magic Popovi? Joj, kako je lijepo. Lijepo je. Wow! Moj Magic Pop! Vijesti, vijesti! Čitajte sve o tome! Lopovi kradu Magic Popove dok gnomovi lude za čarobnim kuglama! Desetak Pixija opljačkano. Gnomovi posjeduju Magic Popove. Ne znam da li su ove stvari povezane, ali ne zvuči dobro, Guzman. Ne plaćate da čitaš novine, mlada damo? Oprostite, gospodin Rolo. Od sada me zovi super upravitelj Rolo. Primjećujete nešto novo? A? Šta mislite? Šišmiš vam je na leđima. Spasit ću vas, gospodin Rolo. Što to radiš? To su moja krila! Ovako ću vas lakše provjeravati. Jedan tren sam tu. A drugi sam ovdje. Samo još moram vježbati. Ali letim! Gdje ste ga pronašli? U dućanu, braće Plop, naravno. Originali su veći i svjetliji. Ovo je jeftina kopija. Možda su jeftini, ali rade. Pogledaj moj zlatni Gnomex. Gnomovi s Magic Popom! To ne može dobro završiti. Pogledaj, refleksija, mlad sam i jak. Osjećam se opet mlado. Poletjet ću toliko mlado. Galantus duša! Trebamo posjetiti braću Plop. Ovo je zadnji
Ljudi, sve je rasprodano, biti će još kasnije. Ovaj ide onom tko ponudi najviše. $5 Pixi. 5,5. Ja dajem 5,5 i moju babu. Onda ja nudim 6. Prodano baki. Polako, sumirite se. Siguran sam da će se gospon G uskoro vratit s novom pošiljkom. Navalite, dečki! Gospon G! Dragi gnomovi, predstavljam vam Magic Pop iz snova. Ispunit će vam svaku želju, očarat će vas. Biće malo skuplje ovaj put, ali magija je neprocijenjiva. Za samo $200 Pixi bit ćete isti kao Pixi. Vilenjačke uši, moramo otkriti tko je to. No. Naš mali frend je brz, gdje je nestao? Ah. Bez brige, neću ga izgubiti. Ah. Rex, kako je prošlo, dragi? Sjajno, Maksin, sjajno! Gnomovi su ludi za našim Magic Popovima. Morat ćemo ih još napraviti. Povećaj proizvodnju! Svaka čast, sad da proslavimo! Rex i njegovi rade lažne Magic Popove. Želim pogledati izbliza. Dozvoli, mali braco, treba nam moj herkuleanski bombon. Wow. Hej, šta je to bilo? Gle! Ovdje je nešto čudno. Ha, Pixi! Za njima! Ovo nije Magic Pop. A, čudno smrdi. Čudno smrdi. Miče se. Naravno, to je jaje. Moramo ga vratiti u njegovo stanovište. Koristit ću svoju moć smjera. Loket, Karamel, idite. Ja ću se pobrinuti za njih. Wow! Izgledaš umorno. Odmori se, Martino. Oprosti, sljetenju mi baš ne ide. Moramo tamo dolje. Naše muke su počele kraj jezera. Mislim da je odgovor tu. Ha? Evo nas! Vi imate nešto naše i mi to želimo natrag! Kojim putem dalje? Kraj puta! Moje moći nikad ne promaše! Ukradeni Magic Popovi! Znači tu su! Moja beba! Vratila si ga! Vi ste mu majka! Hobobotnica! Netko mi je ukrao jaje i tražila sam ga svuda. Žao mi je što sam uzela sve čarobne kugle. Nama nije žao! Ovo vrijedi više nego tvoje glupo jaje!
Vi ste mi ga ukrali? Hej, brini se za svoje jaje i pusti nas na miru! Idite i pustite hobotnicu! Dođi po nas! Sad su svi Magic Popovi naši! Pobjedim vas jednom rukom! Kako god kažeš! Aha, imam te! Hvala stvorenja! Sad mogu vratiti jaje njegovoj majici! Jaje! Uzet ćemo vam jaje! Samo probaj! Misija završena! Majko hobotnice! Mala Pixi! Kada Pixi upotrijebi svoj dar za dobro, drvo života joj dade Magic Pop. Čarobnu kuglu koja pretvara Pixija u Pop Pixija. Loket, Pop Pixi smjerova. Wow, sad mogu disati pod vodom! Rada bih ostala, ali moram pronaći prijatelje. Ja ću pokupiti kugle. Mogu otvoriti prolaze. Teletransport na površinu. Super, još jedan Pixi za borbu! Ne zovi me Pixi! Ja sam Pop Pixi i uskoro će nas biti troje! Pop Pixi super snaga! Pop Pixi akrobacije! Čestitam, Loket! Uspjela si! Moramo zahvaliti hobotnici! I točno znam kako ćemo zahvaliti!